Hallelujah. Masapen in hitabang phat pha eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Amasapen in thuphon hin nei masang kating. Inga jing ule, ikipana pen u hiding katahsan in. Lunggim lungdong a ium teng ule, seiding beihela, bolding tohding beihela ium teng ule, Pathen in eihung vil jiuvin, eihung lamhil jiuvin, eisuthou jiuvin, Pathen ithangvah uve. Janlhah chun pung 9 som don lah hitan tin jan laiyin Pathen in lhagao a avantil theng hettohsah ding ahin solpeh uvin. Hiche chu phondohna hin nei nge. Hatchungnung Pathen vantil theng Gabriel kahi. Ngailutna a atahsan a kalson, chule Hatchungnung Pathen thupeh nit ho dinga ahin houpi nadiu hettohsah ding le avantil theng nakihoupi diuva ahin sol ding ahi. Hiche nikho hettohsah dinga Hatchungnung Pathen in eihin sol vantil theng Gabriel kahi. Ilungdonna ho adeh a lamkai hon adoh nom kidoh thei nadinga Pathen in manlutah vantil theng khat eihin solpeh diu ahin, hiche chu mipi a ding ahi talou jeh chu aphat le anikho ho kahin phon talou ding ahi. Ni nga ni teng le amatah ochanga nahoupi diuva, amatah akamchang tah a nangho nam mite atahsan ho vil dinga, amatah pung ni teng le ama hung ding, hiche hettohsah dinga eihin sol vantil theng Gabriel kahi. Hallelujah. Nangho nam mite atina bana chun atahsan ho anti. Pathen in eihin lailah tauvin. Hutile ni nga ahi a le chun iti ni ahin to ding ham? 16, Thursday, tarik 16, July 2026 nikho, nilhah lang pung ni hung hi ding ahin, kipah thanom tah a hung kigocheh dingin bonchauvin hetsahna le temna kahin nei e, Pakai minin. Phat banjom in nachal kit uhitin, Pathen thu hoa tilkhouna chomcha phat hin lang kating, jou tengle itaokhom diu hintin. Tuni nikho hi kipah um kasa lheh jengin, alangkhat a kagel le kakiphalam in, keima hina chulai ding dinga lom jong kahipon, tunia namasang uva kahung din thei pa hi kagel tengle, loupi kasa mama in. Keia kona imacha aumpon. Hinla ijakai bol thei, ijakai kikhelsah thei, anop nop mangcha thei, hingjing Hatchungnung Pathen jal a namasang uva hung ding thei kahin. Kakipah lheh jengin tunia hi Pathen hatna sunga hung dingdoh kahi, nangho taopeh jal in. Kichol lheh jongle, chol lou banga eikoi u Pathen kathangvah in. Ahile ipi kisei ding ta. Lungdonna la ngai lah le lungdon ama um ji hin na. Hinla, ipau thu sei ding chu ipi kilungdonpi ding ham ti kahin. Chomkhat jeh lungdonna la kahin lah le, koima khat pa thusei chu hin tho ding tam kati. Akhouva mipa khat hi khosung khat a thusei dingin agongdoh mo kei ve tiu chu. Ama thangtom behseh a, hichepa hi dinsah teitei ding, thuseisah teitei ding tia hi agon u le, na na ahin gondoh u, amapa hung dingdoh in. Houbung mite ho, tunlhah kathusei ding nahet uvam, ahin ti tan ahile, kahepouve, atiuvin. Nahet lou le kisei jongle hechom pouvin ati, atin anga tan ahi. Amaho jong hi, kihou pha kit uvin, hichepa hi thuseisah teitei ding ti dan a, ti phat agong kit uvin. Phat ahin pe kit u le ama phat lo dingin ahung ding kit tai tiu chu. Ahung ding kit na hi. Ahile tuni lhah kathusei ding nahet uvam, amasa chu kahepouve tiu, tuni lhah hi kahe tiu te tiu. Kahe nauve atiu le. Nahet u le ipi sei ngai dem, ati. Akitou lhah kit tai ti chu. Akhat na lungdong u iti, thu kiseisah ten kita chu pa thusei lou a. Hitia hi mi abol ham ati, thangtom uva kihouto ahi ve. Phat ipeh kit diu. Seina teitei dinga hi group khat hin kahepoi, group khat hin kahe iti diu ahi. Bolchah teitei ding atiu. Phat ahin pe kit u le ama jong kiphalam lou hung dingdoh kit. Phat ahung man kit in. Tunlhah kathusei ding nahet uvam, aloi khat hon kaheve, loi khat hon kahepouve, Ahelou hon, ahe hon kidoh uve nati. Ahita jong ngah ding ham kati thim le. Iti hoiya kati hin na. Pakai phatna ho, seini lhum kei jongle kisei jou pon tin. Khatpa jong hi, khatpa ma hi ipi ti ham tile, sepai pang ahi. A sepai panna langa hi, a family akipui, family a um u, ama hi duty che ji. Ajinu koma hi jingkah khat beh parade kabol ji, vet nom mama hin iti dan a na hi jing thou lou, jingkah khat beh kaum chan hung ve uvin tia hi, hung veu le ti chu ama chun show bol nom hin. Sepai ho parade bol ho chu vet nom um ding hin na. Ahile min hi banga sei lom lom ta hi, jingkah khat na jinu kigoto chan a kavet le. Ipi ana suhkhel ta dem, saja ana matsah uve tiu chu. Ajipa punishment gotna ana pe jingkah u ta kitoh khan. Bora pithu ipi ipi apohsah u, adung avai a kilihsah u chu bon deh dan ahi. Ajinu jong kinungle jing, lunggim bat a kinungle, nilhah a khatpa in a hung. As, nikou kouvin, hiche ve dinga chu nikou ham. Hinge. Ipi ti dan a hita chu nang chu nachuti bol ham. As, akhoh lheh jinge. Jingkah sea kakilhah u ahi. Kei in phat ni jingkah nahung to kha ahi ti chu. Akilhet doh e tiu chu. Kei in phat ni jingkah khal khal nahung to kha chu as, ati na hile jinu jong. Tahsan tho dan ahi. Ti ho pi chu kalungthim a hung kilang in kei. Henge. Pathen thu mun khat mun ni kahin sim masat nom in. First Corinth bung 2 chang 14 a konin 16 chan. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpua ihiuve. Tulai tah, hiche Bible chang hi kalungthim a eihoupi mama jingin, eigel a le idinmun u hi, eiho jong Pathen ipuinau le ilhunnau asang tan, eiho hin ipi ihiu, ikihet u ngai katin, tunin, athah in Pathen toh ikikah uve phakit u hitin. Hijeh chun mihem lungput ina put kha le, Pathen tohgon le i Pathen u chu lhagao Pathen ahi a chu ihetkhen theilou diu ahi ti Bible a kon imu chen uvin. Kageltoh chet le, ijakai jong hin gao anei kati nom in. Khong in jong gao anei, music in jong gao anei, khamthei in jong gao anei. Kichep golset, tulai hi badminton kakichem jiuvin jan teng le kisuhhalna in. Gao chom chom ahin. Ju gao jong um in. Carrom gao jong um in. Carrom hung lunglut laitah khu, van lang ivetna la ahsi ho khu alem a kilem thei chu. Ga kap dinga na. Gao nei soh kei chu mi jouse hin. Football deh deh tulai tah a. Agao chang nasa deh sah jing um diu katahsan in. Keiho insung a World Cup kichai loi loi lou le. Kati aja thim thim tan. World Cup kichai ding hi. Kei hin kanga lal thim thim mai tan. Ball ivet jongle. Keini kikisu chu. Insung khat a ito khom vang a chu na. Noi langa blind band ho hin koi langa panpiu ham chu kahe hin. Chung langa hoi hop ni kakisu jiuvin. Anopna langa ilah le anop a nom hin. Ahivang a hoicha khu serious behseh le danger tho khu. Nilhah khat jong chu kachalet kahiuvin. Ahen lang hon, achapang lang ho koma. Alen naja hih ve. Nami hounau dih poi. Ti ahi. Aneo lang hon. Alen jo nahiuvin, nalungpiu ngai e. Atiu le, hoilang jo chu dih ham kahe thei thei. Kahung ha serious dih sah nu le, vethei bom lou liu khun kalengdoh gu jiuvin. No, toh kivet bom sanga chuma kivet ding ti hung lengdoh ji jong um in na. Chu chu ijakai in gao anei pa chu. Khong ahung kikhat le. Lam le jong um chu. Khong gao chang ti diam na. Khong agin lou le lam thei lou jong um kit ne. Gao hi chu. Ju gao jong um hi. Ju gao jong mi anpui toh chat chu ajat jat lengdoh. Pathen loupina dingin. Chulai muna masangin kasei jingin. Papi khat hung kipuiyin ama ju gao chang ahin. A insung mite hung lungdong mama jing alona ji hetalou. Vo kati ama chu chang sang val tana. Aveng ho jong hi lungdong alona ji he khat cha um talou. Ajinu kisan hi akoma um ngam louva jam mang. Achanu jong chema sa, asat lam ahet lou. Hichu ju gao chu nabolsah chu, ama nopna bol hilou chu. Chulai a anpui tauvin, taopi dingin kahoupi lhon le, anasa lheh jingin hiche khatvei tao a kidoi hoi hitalou ahi. Hia chu, itobang in hahsa jongle hiche jukham khat aveng mi, ahoubung mi, a insung mi, aji acha jengin jong athei nomlou khat chu hiche laiya hin semphat ding kiti chu Christa apan lou le mihing hina koimacha najo lou ding. Koimacha kigel lha lou ding. Chomkhat hung kholai leng hen lang na in a hung tou meimei le apot kal na ngah lal ding, na ning kihal ding. Tahtah kasei hi na. Sil la kisil lou ding. Ahi chu ihoupi le la ama joh hung kichihsah ding, ama joh mi ahin hil ding. Iha hou le hung lunghang ding. Aboi aboi hi chu. Anop nop a kisei ding. Ai ha. Kei jong hiche class kana sim lai kageldoh le, iti muda kana um ding ham na. Hiche class kan le lhah vang hi kei jong kana vah le jingin, Pathen kathangvah in. Kakigeldoh chu, hiche phat le hon eikham khat um ji chu. Atua hi evangelist nun asei jin. Kahung ha eo val phat le, nang phat lai chu kigeldoh, anti ji le kahung khahdoh ji. Kei vang chu koiman lon ji nei hetlou chu. Abon a kikhoina, namset di dan dan chu. Mi in hil masang in kihil ji ta. Aboi hoi dan dan chu. Ahi cha hi, tua hi, Pathen jal a, alangkhat na, alangkhat lenggam a kahung chuh phat na hi, alangkhat mong mong dou thei kit talou, ngai thei kit talou na. Neocha khat jong ja thei talou. Ai, akah le, kahung eo val jin, oi pi hon in control jin. Nasei val dih dih e, naha bol behseh e. Nang phat lai kigeldoh in, anti ji le, kalung hal jap jin, kahung kigeldoh jin le, chao kahung kikham ji chu. Khuti lou le, ipi ham, kipuna ji val na, ki-it ji val na hile. Chuin ama jong ahung lhun chun, kidang dang boldoh in, ka umdan piu ta chu taonan pui u hi a, i umdan pi a, phatecha sunggil a ilutna, iboipi lou a le chun midoh lou ding ti. Dinmun ahi phat na chu. Ka umsah uvin, ka boipi uvin jan jongle, jan ijat ham khat hi normal a imu lou hi. A video jong ka kikoi in tukhun. Ka mutsah u le, imu lou chu. Kimai in tin. Pon lah chun, pat jang hin kai jin tin. Ta kho, koiman la kimu lou, ama chun, ta kho abol jin a. Chi lou, chi namu lou hon te pat jang a kai, akah le. Alai dunga an lahdoh ji akah le. Tona noi dunga khon gave jin tin ipi pi an kaidoh jam ajil ji ta chu genthei kei ji chu. Ahilou abol chu, abolsah khat um tina. Ju aha don behseh a, ju gauvin hichan geiya chu apui hi chu. Igel a le, tunia, ka tahlang nom chu ipi ham tile, tunia eipui u le, tunia ichan u hi ipi gau ham ti pa hi, eihon jong ikihet chen diu poimo kasah in. Tunia ichan u, ahilou le tunia eipui u, tunia eivil u, tuchan eiumpi u, tuchan ni asanga sim ihung kikhop uva, ahilou le hichan gei Pathen na in toh uva imachalna pau hi, ipin eipui u ham tile Pathen Lhagao ahi. Hallelujah. Gau dang ahipoi, Pathen Lhagao Theng mapuina chang, Pathen Lhagao Theng vilna chang, Pathen Lhagao Theng umpina chang chate hi jeh ihampha mama jing uvin. Hiche ikihet teng ule, ipi ham, iboina diu kati chu na. Hia chu thu ipi ging hen lang, kon ipi sei hen lang, ipi thu soh jongle, hitia hi dachan a ipan thei pau hi, eihon ikihet chen jiu hi. Mihing in akihet chen phat le hangsan thei, dingdet thei. Kihet chen lou ho chu dingdet jou lou chu. Kon ipi sei vang chu, kakihet chen jeh chu, asei khel e ti jong kakihet. Angoh khel e ti jong kakihet. Ajou jou asei hi ti jong kakihet chu. Igel a le, kadem e ta, nal tah tah a, ajat jat hin sei ho ivet na le. Nuijat um tah, jachat um tah. Ajou in, oi Pu Thanglal in ahin min phah in tu chunga, Evangelist Sonneo teni kihouna ho bang chu ingai a le, jachat um. Ajou jou ngan u asei u chu. Amun a hung lou beh. Asung gila hung khol lou beh, ipi ham ti, imacha jong hung muchen lou a. Aumna mun a khu study anei a, phante titi khu asuhtoh a. Bible chang ahet ho toh khun asuhtoh a, mo meh beh beh, aumna mun a kha mo eu eu le, seikhel tampi akinei ta chu, lungset um ta. Pathen in kamanchah ati lai a, abuh thi ati a le ajou hi chu la. Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u, Lhagao Theng Pathen kahi, ati lai a, ahetchet lou phat na thilha, ati. Jou hi chu. John 14:12 lang ivet na le. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi hile keima eitahsan a chun, kabol tabang bang, ahin bol ding ahi. Asanga len jo jo jong abol ding ahi, ati laiya, abang khat in, kao umpoi, thilha umpoi, abang khat in atho thu ahi, abang khat in khuchi khuchi chu bol lou ding ahi, tia nop nop kisei chu, ahilou lou ngen kisei khah u ta chu. Abang khat in asunga khu ipi ti lut ding ham, Pathen mi sunga alut ngai poi. Ai ha khol thei dan u chu. Alut ham, atum ham, ipi ti ham, amangpan anop dan dan aman ta ahi di. Kamanchah ati chu, kaga lut in, chakona kahin phon e ti lou pia. Kamanchah ati le aman hi jing. Ipi chu aman, atahsa chu aman hi chu. Akamchan man a. Hichea chu ahin phondoh ji. Jou lah a jou chungnung khat chu blind hit. Maradona eo kiti hi tijat um ta ahi. Chulai a hung kiphongdoh. Lunggil tah a ilungthim pumpi, ihinna pumpi kipe a, adih chan ingaidoh na dinga, akibang chan a hin phonson theina dinga, ichan geiya pan kalah ham. Koiman ahet lou ahi. Ken kakihet e. Ahi chu jong chu iboipiu chu. Amatah in kicheh tah a, tou a dinga aphon mo ham, iti kit u. Hin phong kit le, ei, hichu khu gao dihlou ahi ti kit diu. Koi koi ham ho ta chun itekah kit diu. Gao phat ahipoi, gao phong ahi, iti kit diu. Gao lhem ahi ti kit diu. Hia chu atahsa chu athi banga, kho ahet talou. Ami manchah pa chun, ababa chun kho ahet talou. Hiche tahsa chu kamanchah ahi ti chu kamalei chu ahin manchah ahi. Hitabanga, giltah a, ahina bangtah a seidoh ding itup laiya, ajole kija khel kha khante tia, chubanga, ihinna pumpi kipea, pan akilah lutlutna, ijo chana, hichan geiya chu kipang ahi. Hiche laiya chu, Evangelist tenin ahil ji hon a, jan khovah vah a. Ahin hil toh chat uva, amani hil hil khu ahin sei bou ve, ati kit u. Thu hi jong khu iti kihil a, aman jong iti jong achim pha chu khu ahin sei ding ham. Angapcha na mu le, ahin bol u vo. Jou, jou kisei khah u. Hia chu, kuni pi sei jongle, tunia hi, ipi jeh a chu ni 1000 val chu, Tantih neilou a niseh a, niseh a chu off lou beh a iche thei uva, thanom tah le kipah tah a pan ilah thei u ham tile eipuitu hi, eihoupiu hi, eiumpiu, ihou u, itaona pau hing jing Hatchungnung Pathen, Pathen Lhagao Theng, ama koma chu, ama igabel uva itao ahi a chu, hiche Lhagao natohna, puihoina jal a chu eiho jong kipah le lungmong a, thanom tah a pan ilah thei, ichim thei lou ahi ti pa hi. Athah in kipachen ute kati. Mihing in chan anei teng le, ama chu hinna le tahsa lhagao kikhelna um thei chu. Mu thei a kilang thei. Tunia hi ikikhel u chu, eiho jong mu thei a ikilah thei tau chu Pathen thangvah in umhen. Ipi jeh in, khuchi, khachi, khuchi ho, khuchi ho, ahin ti theina pa chu, kikhelna khat inei uve ti photchenna hi chu, hallelujah. Ase langa kikhel ihipouvin, Pathen deilama, tahsa le lhagao a kikhelna inei u chula. Hinkho theng imang thei tauvin. Hiche meimei jong kikhelna loupi tah ahi. Pathen in ka in theng nei uve, atia, hichea chu hinkho theng iman thei uva le. Kikhelna lah a, kipa umpi ahi. Hiche lai ipi hung bol uvem. Hilai nahung toukah sunga hi ipi Nahinkho naphat man sung hi hoitah in kiteto hen lang hile, mun dang dang a naphat man sanga, hiche lai mun a nahung toukah ahi, nalungthim hen lang, ijakai nangaitona, nabol ho hi, apha penpen hi dingin kagingchan ahi. Lungthim se igelna manphat umlou. Ahile, abilbil a itou uva ikihoulim uva mi ijoh uva iseiset nau la umpon. Ihung lhun a pat a, o, nadam hinam nahung ham apha e, ikilim ho kha nom e. Chu Pathen chate umdan hi chu. Abangin chibai asetna kikoi to kit kavet nom ji chu. Party a lang hi. Alut thuh jep uvin. A hallelujah jep uvin. Amaho jal in Pathen ithangvah uve. Anop dan. Ilungthim natna ho jong bei chu. Lai ium kah sung uva hi. Pathen ivahchoi khom uvin. Lasa ding ikisei uvin. Lan sau chu ngainom um thei dan na. Nom a chu la. Lunggil tah a Pathen koma itao uva. Mitlhi lunglhai uva Pathen henga itao thei pau chu. Hiche chu iti aphalama ikikhelna pau chu. Mu thei changa kikhelna hi chu, chu chu na. Numei hon jong nao ahin vop teng le. Achamlou a kikhelna nei u chu. Kaha het kai. Kahet tho e. Kei jong mo thu kai tapon. Nao vop thu kan sei le. Chulai a, keiho family jong, jan hi lah dung chun khat kana kibe uvin. Naosen melthah deium tah khat Pathen in eipe uvin. Hiche ho khu Christa jal a insung mi hi chu. Leiset tahsa kiguijopna lang kive le kimatna umlou ding. Phung le chang jong achom chom, gamkai jong achom chom, Moreh lang. Apa hi chulai mun a, a inkote lunggim behseh a hung thah lut u, itia le hethem jing uvin a. Ka umpi uvin, ka umpi uvin. Evangelist nu hin tuchan in anung soldoh nom tapon, hiti hin angai deu deuvin. Hiche phat chun aji achate jong ahin thah lut be uvin. Ka umkhom uvin. Hiti chun tho thei thei in ka kitho uvin, lou lang, in lang ta chu. Ka chen bom jing u. Ka hoitah a kahung kigel a le. Hei kati. Pakai a kon hi chu. Koima nahet phah lou khat nei na hita, akum alha nan chenpi ding. Na chenpi ta le. Christa jal a Pathen lenggam kehletna. Kingailutna nang kei tina umlou. Kicheng khom jing. Akidan dan. A in neipi hi mi lungtheng tah eo lha jap jap ho khat ahi kit in nom kasa uvin. Ama hi ham po bula kanui ji uvin. Ipi jou kisei na tah ngan kan sei ding. Ni kol lang sa na i sopi ho, akam u jong hi, athusei jong hi, tereng sat sat ne. Kate, ai chapa koma ke um la, ke gai le le ya, ati. Hung lhun tin. Athumna na, hung lhun ama jong nao an vop tah ba in. O kate. Lhalhing selin, khatvei lah dung chun nao anei in. Anao neina jong hi. Nasatah a kakisuhboi thoi inla, Pathen jal in jangkhai tah in na, kisuhmona beihel in kanei thei uvin, sum le pai vang chu ijat ham khat aseng hon in, einei tenin, 20,000 val langpi hi aseng uvin. Eiho calculation hile boi kit ta chu. Isopi ban hilou. 2,000, 3,000 chu ham ham a kibol mei thei. 5,000 chunglang kibol talou ni chana. Asom, asom. Ahivang chu khat nang kei tina umlou a chu kibol thei hi chu. Ahi chun amani jong hi aching lheh e kati nom in ahung kihouto uvin. Numei ahile evangelist nu min kalah diu. Pasal ahile evangelist pu min kalah diu. Vang kivetna hung um tan ahile. Kei kahung kai in. Hia chu kei mo thu kai tapoi kan ti hi. Tu kanei hita chu. Golhan lai ta tu nei jong hi kipa um ta hi. Atah tah na anopna tah khat na um e. Kakipah dan. Amin na deitah na kisem le tiuvin. Ahile group ma chun min sem ding competition ahin hong kit uvin ahile. Kate, kei sem masanga sem ngai a ngai thei. Kalunggim behseh in lhen ding pen kihe talou. Min sem a thip thei dan dan kaloi te ho chu. Khat a kilheng le khat sem chu nopmo san te ta kahe, kakiphat lam kit le kaboi dan in. Amaho jong ahin het phat un chun kiphalam hih beh ne. Nadei um jongle nang kisem tha, nang chu la nem le kilhen in ati. Angai thei dan chu min hi 10 val jen ahin sem uvin lai lah chun ken jong khat kakilhen doh in. A nickname dingin Joseph kasa. Kahinkho thusim kaven, tulai inam u dinmun, adeh a chulai taokhom ho, idinmun u kaven ahile. Kalungthim a, o, Joseph thusim ahung kilang in. Koiman adeilou, apai. A insung mi, a unau, asopi hon jong adeilou a, apai u. Ahon u, akijoh u ahi. Tulai tah ikijoh nau hi sang e. Ikideimo dan dan hi ikikidah tho jing u ahi. Hinla, aman, Pathen aumpina kihet in, Pathen in ama aumpi in. Pathen umpina ichan teng le hoilai mun hijongle, anop dan, van gam tabang e. Hallelujah. Kuni pi sia eidem uva, eijoh u vang uva chu ilungthim u naji nan hinla eiumpi khat aume, ti igeldoh phat le anom e. Hallelujah. Ama jong hoilai mun hijongle, Pathen in aumpina kihet in, Pathen in ama puijin, alhunna chana Pathen in aumpi in, Pathen umpi ho chu koiman ima lo thei lou ahi. Adeimo pen u, ajoh doh uva apai pen pau chu, achaina in aga bel uve. Ama koma neh aga kihol uve. Ajoh lam u ana kihet lou, ama ahi lam ahet lou u. He pu, atiu chu. Asopi ten he pu ati. Ipi jeh a ahet lou jeh uva. Tunia ihet chen lou le imot mot na ki-eu hi chu. Ima don don kikou kha chu. Tunia nahet chen lou a chu, nahouna Pathen jong chu kah le thilha. Ajat jat na kihisah ji chu. Hichun kagel in ahile, ei, tulai tah hi katin. Amin chu Joseph Seiminthang kasah in. Pathen in phatthei boh hen lang. Ti chu hin. Abang khat khat hi hung kisaboi behseh in. Ka jinei le jinei lou chungchang nasatah a inquiry bol loi question jat jat in kei jong kane jing in. Hiche jong hi kaseidoh lou. Guhthim a kahin poh kingkeng khat. Kahin seilona chu. Numei khat chun nao ahin vop teng le ama jong aji, amihinna, amihina, aumchan ji chu akikhel e kati na hi. Kamu, kahet kahin sei hin. Chulai a hi imounu jong hi, Chochoi jong hi tulai tah hi. Pathen jal a ama jong hi nao bol iti diu ham, nao vop lai tah hi kit tan. Aumchan jong kikhel chama dih dih kikhel kidang leu kasa. Masanga du ho du talou. Amutna nom a mu talou. Alup mun a tou mun ho kikhel kei hi kale ti ja. Hichan gei lom lom a. Akikhel hi chapa ni anei tan, amasang kikhel tho na e. Adu lou lou hon duchat ji ho chu kahet chu. Ahivang tu chunga kikhel lom lom pa hi kidang kasa. Kalungdong behseh a chuvang hin numei hi ding ahi kati. Nahet thei uva. Numei le koi min alo ding ham kihe chet chu la. Ahijeh a chu kikhel behseh le amanu jong hi nao vop tina vang khuchan gei a. Ahin dan kikhel hi kahet lou chu la. O kati. Akidang dang abol doh ahin. Alupna ngan chonsuah langa tola hung mu jeng. Room nom deu, alupna nom deu kiti a chu mu thei lou hi jeng. Thao me, atui tui kiti ho chu bye bye hi jeng. Hoilai a anche me kihon am, hoilai a me tam tui um am ti chu, hoilai a ration bu kihon am ti chu, atui mo mo hol le le, lhei le le jeng kei la kalungdong kei. Amasa chu, ai, sa ham ahilou le, thao me ham, ipi ham tui tui hol chu, tahi kikhel ahi chu. Hiche chu, ipi ham tile, asunga chi chun na. Ama hinna, kikhelna pa chu kasei. Hia chu, ihina, kihet chen u hitin, dingdet u hite. Hia chu, ipi kibol jongle, eima a, amuchi, ahilou le, eima keh pa chu hung keh ding ahi bouve. Hiche chu het thei a, ga thei a kilang ding ahi. Ti pa hi eihon jong athah in tunin, ana gelkhom kit u hitin, Michael Jackson jong chu mi vom ahin, kan ding anom behseh in, asum nei jeh chun avou chu akang in akikhel doh in ahile, akikhel doh nai. Ahivanga achi ahung pen a le vom thotho hi chu. Tunia ihina pau hi kihet u hite, ti hi apoimo lheh jing tan idinmun u tah tah in. Hia chu lhagao mi lou ho vang chun, tahsa mite vang chun, Pathen chu ahekhan thei pouve ti chu. Pathen lhagao, lhagao a hetkhan ding ahi jeh chun. Eihon vang, ihekhan thei uve, Pathen ithangvah uve. Hia chu tunia mo eu eu thei poi, koi ham akingapcha, koi ham akisunga Pathen hil ding. Koima umlou ahi. Jachat um tahen, eimite Pathen jong ihil tauve. John bung 3 chang 14 langa ivet na le, gamthip a Mosi in gol adop ma ti. Ipi jeh a gol adop sah ham tile, atahsan a veihon damna chan theina ding ahi. Chubang bang chu mihem chapa hung kidom sang ding ahi ti chu. Ipi dinga? Koi hile ama tahsan hon hinna neina dinga ti hi. Chua gol adop sah ho kagel le tulai tah eiho nam mite kagel doh in. Ipi ham adop chu gol ahi. Gol ahi la vang ve hih vo. Gol chu Satan ahi. Adih lou ahi. Pathen a kon ahile vakhu lim ham, cross lim ham, ipi ham khat hina ta. Gol ahi nati mo ti. Gol ahi la ve hih vo. Pathen ihil jiu chu. Ikisah boina ho hi. Kei jong kalungkham tho e ti. Abang ana neng a kadem thei chan. Lim ho jong ajat jat na sem mai lunghan na thei chan, kipal na lha dei na thei chan dinga hi ikibol ahi tai. Mihem khat lim jong hi nop nop a kimangcha thei, nop nop a right kinei nam jong kahe hi. Akah le ilamsah u. Akah le ilo, akah le meibol lah dunga jong ilensah uvin. Keini khu meibol lah jong iumsah u ahi ti. Athip thei dan dan u hi. Ma langin kila le, ma ma the tu in hijongle. Kakipah uvin na, oi pi ma ha lim ho kha kikoi tup chat chat kit in kadei e, koi sem ha them e ti kit. Ahin boipi uva avom a khalang sei ding umlou phat le seilou ding beh beh hung lengdoh ji. Ipi tia ju neilou ham, ipi ti ham, ti ho gei gei a hena, kah lah le hin. Ai, hung kikheu kit hi chu. Aboi a kin, adang kasei lou pi chu. Che, ha sei hih uvin hung kiha kum hih uvin e. Kana ponte na, keiman kakihet nai. Pathen koma kitao hen kithum e, aman aphat hen, aman ana koi khin khen nante. Ahilou le hiche phante, khuche phante ti hung dimset jin. Phadeh ta, koi apha mom ding ham ei dinga chu na. Phasoh kei nante. Hijongle apha penpen ding Pathen koma ithum u hin. Ama phatsah pa chu phadeh sah inte. Ti hi hin. Itobang nadei am, ti ho gei gei koi sa. Abang mai he u, nei hung kipui to, ti jong um kei ne. Lhepna ti ding ham, chouna ti ding ham na. Ajat jat nom ahin. Akhat, ipi ham, ami bang lou kiti le, neo khat. Oi pi sopi ho khat, achanu khat hi anom nom a nom nom kisei khat um ji chu. Hoilanga ka number an kilah ham phante tile in phone jin tin. Kicheng tate na. He u, nei hung kipui jeng tang o na, ati jin. Ama kha ageldoh pha pha in call ji chu. Tulai hi, a number ka save ma pan in call ta hin, ahe nam. Number ka save masanga chu phone hung ji, i boi pat ta le phone hung in tin. Gari tol pat ham pi ham i kisei mo pat ta le. Akhoh tan hin ti tai ka la le. He u, kicheng tate na. Kei u u, an ti jin na. Kei jong, as, ka la hung mo sit go ji chu. Mo kun di tam ti jong lunggel lam jin. Itobang nadei am, khutobang, khatobang chiang hi um da lou na. Chang ni la hin, ipi pi tadem lhepna jong tadem, ahilou le chouna hi tadem ka lung adong ji. Achu ken ka donbut in, itobang nadei am. Ipi chu sei sei ngai ding ham. Bong ateh hon jong ham padong adu e tiu ham e kati. Sei lou ahi tin. Khat pa ma chun, "Oi, oi pu keiho langa ham padong atam e." Chalanga bong kilha lut le api le nou le agom hi le u chat de he. Thanom dih dih ji. Ei, lang chu chuti sao te. Ipi ham. Sei lou ding chan chan, boipi lou ding chan chan, i boipi dan pau chu kasei hin na. Ijakai Pathen in eimapui u ahi jeh chu Pathen khut a i ngap jing u ahin tin. Pathen in tuchan eipuina pau hi, eiho dinga setna le manthahna aumpoi. Achu Pathen banthatna noiya, lhading noiya, i kipuisah diu hi athupi pen jong ahi e. Ti jong kan tahlang nom in. Hia chu kagel a le, lahkhel tampi um tan. Tunia eiho hi, i hamphatnau hi, i kihetna le athupi dan hi. Mi hampha mong mong hiuvin. Ahethem lou ho dinga, leiset lunggel a mihem chihna kisonpi a. Pathen hol a khol ho dinga vang chu kholtoh ho ahi tapon ahi. Hiche lai kah i vangphatnau jong hi nasatah a kikheh ahi nahi. Lungboi pou hitin, ipi ham tia Jesu Christa jeng jong chu vannoi lhatdoh dinga hung pen chun, mihingte lunggel lou beh a hung ahi. Khuti lou hile anam deilhen ten jong, amaho lunggel bangin hung le ana kisan thei diu ahi. Mihing lunggel bang hitalou. Leng khat ding chu lengpi, leng inpi ham, ahilou le thupi tah hung ding ham tia hi, mihing lunggel a kigotna, got chom chom nei ho. Hiche mihing lunggot tabang chun, Pathen lunggot toh mihem lunggot akibah lou jeh chun, akitoh thei himhim pon ahi. Akitoh thei poi ti chu. Hia chu ahethei pouve ti chu. Koima gel lou beh a, Bethlehem khopi neocha. Thupi tah hung peng ding chu ganan konga namsel a hung peng chu. Akitoh mo tan. Pathen hi achungnung pen, asang pen, alen pen ahin. Akineosah pen ahi. Tunia Pathen cha hile kiletsahna ipai u ngaiyin. Pathen thun ipi asei em tia akiletsah ho suhnem a um ding ahi ti chu. Akineosah ho choisang a um ding ahi ti. Tuni jong inam pumpiu Pathen lhagaovin idinmun avetna le mangthai ding itam behseh tauvin. Khat jeng jong leiset pumpi sanga ka-it ahi ti. Mihing vil le mihing hil a, mihing pui a kidoi hita lou jeh a Pathen amatah ngailutna sangpen a hung kipan ahi. Hia eihoupi nau le eikou nau a point ve talou a. Eima mihing chihna isuh nu le isuhtoh thei talou. Ipi ham eiseipiu, ipi ham ahung lona, abung abung in nakikhan, nakikhan talgam tauve, nahoupau hingjing Pathen kei khat kahi ti chu. Nakingailu thei pouve, lungkhat pouvin nang kingailu uvin ti thupi alen pen ahi. Natohna mun uva chun ngailutna pumin, kitahna pumin tong uvin. Tunin veu te. Adeh in lhacha ho, katohkhompi ho. Ipi ham, tunia i dinmun u i toh u hi, i lung u lhei nam, i gamsung i namsung u veu te. Pathen lacha ijat um vam ti hi kiti khol le, atam ding nan member ahi na, pastor ijat um ta ding ham, reverend ijat um ta ding ham, evangelist, houbung upa, nute lamkai, khanglai lang lamkai hi mopohna nei, Pathen lacha ijat um ding tam, atam atam ding hi, asang asang i phah diu ahi. Houin jong ijat um ding tam. Ahile tunia i houbung mi, i khosung mi, adeh deh a khangdong ho lah veu hitin i namsung uva. I Pathen, Pathen in mopohna eipeh pau hi, i natohna pau hi, i lung u lhei ding nam, Pathen hin ve le lung lhei ding nam. Ve mong mong u hite. Haosona mopohna, Pathen lung lhei ding nam. Na gamsung u sutheng uvin ti thupi um ahi. Tuchan a hi, ka hetkhel lou le khat bou ahi. Hangsan tah hin phonga, lekha hin so chu, Lhangjol haosapu. Pathen thupi dungjuia, ken jong ka gamsunga hiche muchi phalou hi, ka phal lou ding, ata kha jing ahi. Haosa jousen tunin hiche chu bol thei ta leu hen, Pathen lung lhei lou ding ham kati. I gamsung uva khamthei hung pot ho, i kimat ho, i minset ho jouseu, khangthah tampi puimang ding ho hi, tampi sep ding ahi. Ala chon jong hiche hi, ipi ti i lo tup uva i lo diu tam, iti pengthah sah diu ham ti hi, aum behseh tapon, eiho le eiho kidemtona le, ahe ding, ahilou le bol thei ding kichuna lang tabang hin i che gam tauvin. Pathen in hin ve le, Pathen mitvet a vang chu, lung lhei ding hinam. Pathen jal in chulai mun a jo khamkham in, gal sung kihou le gal masang a pat a, Pathen in toh ding eipeh ho jo khamkham in tuni chan in pan i la thei uvin Pathen i thangvah uvin ahi. Jani nikho jing in jong Pathen ka thangvah e. Ipi jeh ham itile keima lungngaito in sotna pat a chu counseling a hi mihing hi ahung ding hi um taponte ti chu keima kigel dan ahi. Ahi chu atahsan ho kiuseh hijongle vel 100 le ijat hitamai. Vel 141 hi gal sunga counseling in boldoh u jat chu ahitan Pathen i thangvah uve. Nangho taopehna jal jong ahi. I lolhing jing uvin. Niseh a taona ngaicha tangpoi, kon ipi seh nang dem jongle. Ajat jat na hiche jong hi demna um chu. Lai khon achi abang khat nen sum atampi pi a line evangelist tin khon chu sum ipi lou le taopeh nom lou chuti khat ti demna se ipi nom tile hiche lai Pathen natohna pa chu sumit ding lungput Satan natohna ahi. Pathen anom pon tuchan atangpoi. Hallelujah. Keima chihna thipna keima hina kakigel a le mihing hijat counseling a hunga Pathen thu a kahoupi ding hi kei bol hoi ahipoi kakihet ne. Hinla eimangcha khat aume ti kakihet in Pathen kathangvah e. Pathen in degree title ana vepoi ti hi kamuchen in Pathen kathangvah e. Apoimo e degree title, ipi dinga poimo da ham. Hinla amasa poimo khat aume. Lhagao mi hi angai ti pa hi. Pathen jal jani nikhon jong mi 90 val counseling a hung toukhom in, kidang kasah in Pathen kathangvah in, kalungthim akap in, thanom tah in, katohkhompi ho, kakithokhompi ho, Oi Pu Thanglal ho toh theitop suah hi counseling lang hi kaboipi u ahin, nahon nin taopi kit uvin, jan hin jong nomtah in program kachai uvin ahile, O Pathen a hinna kipehlhahna nei, kapengthah e tia kipehlhahna nei ngen ahitan, achaina lang chun gimna cholna jouse abei in. Ahutia le, kaseilona chu hilai muna eihon jong akhamkham a Pathen eipeh u, toh ding eipeh u hi tuchan in itong jing uve ti pa hi. Koi jeh ham tile Pathen jal hi chu. Hilai chun natong khat eipui khat u um ahi ti photchenna hi chu. Eimo mihing hina ibol diu hile. Tuchan a mi jong hung taponte. Min hibanga seisea. Abul langa chu 400, 500, 200, 300, 100, 200 tia hi. Ni counseling sea mi hung hen tam momo hitan Pathen jal in na eiho toh dinga chu. Pathen jal ahin. Ahile, um taponte itile gamdang a pat a hin dal jong atangpon. Anai a kona hung jong atangpon. Taona hung kimansah jong atangpon. Khatcha adam umpoi kiti ho jong jou thu hi chu. Adam hon chulai a imit tah a kimu a kipa thusei jong um ahin. Eimite ilhahsam nau hi kipa thusei ilhahsam jiu ahi. Chulai Pathen lenggam hi kikehbul lou ahi. Mite ho hile chulai dam hon mitlhi long chu chun lai testimony sei thei hen lang hile. Pathen loupina kiphong tin gam hi kehlitna nasatah a machal ding ahi. Hiche ilhahsam uvin. Eimite chu adamna ding lai, aphat theina lai bou idei uvin ichan teng le atamjo hi kijacha. Hahsatah, muntina hung kijen kahin kadam tapoi tia hung dam jong tampi um. Hallelujah. Ahivanga adam tengle alunggel lou chu igel toh kibang lou chu. Kisel tave toh. Koi kipa thu sei malala jing le damsel le hung uvin tin. Thu khat kasei nom e. Ipi ham u. Sei tong o, sei tong o. Hung kikhen nai le. Ipi ham sei tong. Keiho video chu ina suhmang peh u. Ka video chu ina suhmang peh uvin ti chu. Keiho lim chu in tahdoh peh hih uvo. Ei, hiche chu hi boinau chu. Lungdon, lungkham um dan. Adam sese meimei in panla hen lang hijongle. Ahiloule. Hiche lai khun hung eodoh soso le. Ana sa ding ta chu. Tama, tama hitan Pathen jal a dam jong hi. Hiche lai damna muna Pathen in eina koipeh u hi. Adeh deh a eimite ihamphatnau lenpen ahi. Khamthei a vahmang ding, tahsa lhagao a ahinkho bei ding ijat huhdoh a um hitam. Eihon ihe uve. Ikihet uve. Ahelou hon, ahilou lou ahin sei thu e. Achu kagel jin ahile, kah le. Pohnatna hung sang jin, adeh din loi le pai ho jong. Achol liu jong umda lou ahitan. Lunghanna lah ding, atatoh a kitham ding ti ho jong hi. Mihem lunggel a chu umda lou ahi. Pathen thu a ilutna le avangse hiu ahi. Avangse mong mong. Ihet chen beh khat le phate, ihet chen lou hi chan a khu kisei lha jap jap jing vang chu. Hoitah a kagel a le, ngol hoitah, lungset umtah. Amaho joh kidah um e. Chuchu hi jing e. Hijongle tunin eihon lungkhamna neipou tin, lungboina neipou te kati nom e. Paul hinkho thusim hi kalungthim a hung kilang ji. Kikhelna nei chu aman jong na. Amin jeng jong chu Saul hi a Paul a hung kikhel. Tunia hi seijui ho lah a ama hi iha min phah pen loi khat uvin apang tan, Pathen ithangvah uve. Ahinkho thusim ivetna le vang chun ama hi Jesu Christa dou a ana pang hi bou chu. Ihet soh kei diu hi. Adou lutlut a midang dou toh kilou lou chu. Tua dou ho hi ima hi nailou pi chu. Ama hin anatoh a pohdoh ding chan gei a lungput anei bou chu. Phalna galah ding, Damascus phalna galah ding. Hung kile le le natoh pat ding ti hi chu. Jesu Christa tahsan a nungjui ho dou ding. Numei hijongle, pasal hijongle, kai ding, Jerusalem a kai jeng ding ati. Hichan gei a chu kigotna lungput anei chu. Ahinla, Pathen in ahin kimudoh sah in. Pathen vah loupi tah chun ansal a chu amit chu adan jeng ahi. Hinkho kikhel lamdang dan chu ivetna le tunia dou penpen ho jong igel a le mo eu eu thei kit lou chu na. Amit chu adan ta, kho mu talou, ni thum jan thum mitcho a um ta, Pathen in aseijui Anania asolpeh a. Hiche laitah a kalungthim a hung kilang chu tulai tah idinmun u. Tupat tah hin evangelist Sonneo boipi ding, jen ding ham khat ahilou le, taopi ding ham khat in, oi Pu Thanglal le aloi ho kisol le, athanom ding vem kati chu. Anania jong chu thanom lou hi chu. Ei! Nahet lou ham, ama hi kahet nahi. Na mithengte ho, ahilou le nangma nungjui ho, doudaltu, doutu a pang, nahet lou ham ti hi chu. Pathen in ahet lou ding a ina gel kit jiu chu eiho jong hin. Ahet mama jing, kahe e, chin kati le chin e ti hi chu. Nachi ding ahi, dam de da. Eiho loi hi kisol lou le chin na diu. Koi phatthei kaboh, koi kataopi mala le in peli diu. In meli u jong kihelou. Ahivanga ginchat sanga chu ihung phat u jong kihelou hena. Athum dan pa chu kasei thu hi. Adinmun pa chu gave leu hen. Kati. Keiman kahin manchah ding ahi, ati bou chu. Ken kahet lou hipon, chin kati le chin atia. Asama jong Pathen thu nitjal a aga che tan ahile. Pathen tohgon aga subulhit in, Pathen asei bangin chubanga adou pen pa chu tunia hi Pathen seijui lah a, aloupi phung pen le, ikihilna pen u le, imin phah pen uva pang ta chu, hallelujah. Hijeh chun tunin eihon hichu hi lungkhamna le, ahilou le lungboipina le lhahdaina neipou hite. Ijakai Pathen in in heitohpi diu ahi ti pa hi, achaina kahin seinom hin tin, chutoh lhon chun, Chulai a hin, Pathen in eihoupi nau mun khat hin sim ging kating, hoitah na ngai u hitin, ipi ham tulai tah idinmun u hi, itia le, lungkhamna ding umlou, adonbutna chulai um soh kei hi. Ipi interview view mi hina, kichehsahna, ipi ipi bol isei uva, ahilou le nama ding iti uva, ajat jat ipi bol vang uva chulai a bon a, Abona nam thu hen lang, houbung thu hen lang, ipi thu hijongle tahsa lhagao thu, abona chulai Pathen in donbutna pe soh kei ahi. Donbutna um soh kei ahi. Lai hi tunin neocha khat achainin bang khat kan sim nom in. Ahin, hiche thalgin le na thisan u atan phat in keima douna le keima lanna jenga bou thu nahin so tauvin, keima neideh uvin. Keima jenga jong hin mihem chate bangin neigel tauve, mihem banga igel u ta chu. Imacha igel talou, inop nop a ihou khum u ta chu. Veuvin tun, keiman kasei ma bangin, nam khat thip jongle, nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi, ti chu aguilhunna ahi, ti aguilhun lai ta ahi. Kisei athon umlou pia. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uva, ahin, athip ding nadei uve, ahin suthip pouve, ti ta chu. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaima banga, amasa bang banga chu ati chu. Angaima bang banga neidou uva, o a keima neideh kit diu, keiman kamu e. Hijeh chun, lhilonga dilsu a kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Alahdoh nading lampi khat bou inei uve. Hiche chu tunia ikigeldoh phat u ahitai. Hiche gal hi kadei poi, Pakai iti uva le, alahdoh na thei ding lampi Pathen in eikoipeh nalai u chu. Hiche chu holdoh phat ahitai. Adang aladoh ponge ti chu, ipi a kalahdoh ding ham tile, dilsu a kaheng nahin bel uva, lungkisih pumpum a ngaidam nahin thum uva, keima angsung nahin bel teng ule bou, kasuhtang ding ahi, kalahdoh ding ahi. Hiche geldoh phat ahitan ahi, kanam mite ho. Ajeh chu keima kakitepna bangin, ajeh chu keiman kasei bangin, amasan kana suthip in, nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan. Amasa itao uva le Pathen ibolpeh u chu la, nagal u kasuthip tei, atia le gal thip chet. Khuti lai a ipi hung gingdoh ta. Inop nop Pathen douna, khat le khat kidehtona, ima dandan a i-eu uva, Pathen in dem tau chu la, ipi ipi thusoh, inop nop ikisoh uva lentah tah ihung ham tau chu la. Hia chu, kasuthip in, nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan ahin, keima dehna in namang tauve, ati chu. Hijeh chun tua hung kitpena hi, tua hung kitpena hi, nalhipum uva, ka anga dilsu a nahin bel tokah seuvin, ladoh ponge, suthip ponge, ti hi Pathen kamchang soh. Athip ding idei uva le, ipi ham ibol diu chu la answer um ahi. Adang a veu te isuhthip jou uvam. Pathen in asuhthip lou le, koimachan asuhthip jou lou ding. Ti hi Pathen in imasang uva toh eikoipeh u ahi. Ikilhen phat u ahitai. Ti hi achaina kahin seinom hin tin, chulai a hin, atahsan ho dingin achaina. Hiche phat chu keiman nangho dinga kakoi jing ding ahi. Hiche chu kakoi jing ding, imaban ma Pathen in eikoipeh u chu hita chu. Ahin nangho atahsan ho, ahin ti kit e. Kipah uvin, ati chu, hallelujah. Pathen thangvah u te, kipah uvin. Lungmong tah le kipah tah in, kichol uvin. Kichol uvin. Ikichol got kit lou, eiho jong a, kiseimo thei dan u. Alanga he, ei le ei hung kino jiu na, iti ding ta. Pathen in kichol uvin ati chu. Kichol uvin tile kichol ding me a. Ipi ham, ibol diu ipi chu, vahchoi la sauvin. Hallelujah. Vahchoi la sa. Thangvah toh. O ngai in, o bem bem in, thangvah toh thun, thil ging thei tin cheng toh thun, tum ging thei cheng toh, keima vahchoi in lam uvin. Hallelujah. Hiche ibol diu a eipeh u chu Pathen in. Kipa thanom tah a hiche chu tua hi eiho bol dinga Pathen in eipeh u ahi. Inampi diuva tua imaban ma thil khat eikoipeh u ahi. Ti pa hi achaina in het diuvin kahin deisah in. Bible chang khat kahin simbe nom in, kaphat chaina dingin. First John bung 3, chang 1 a kon, chang 1 chang 2 hin sim nge. Ven, Pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Hallelujah. Chule eiho hi chu ahi jong ihiu ahi, Pathen cha ihiuve. Hiche jeh a chu vannoiyin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve, chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laije, ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi ti chu eihon iheuve, ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Hallelujah. Athu isimu Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Chu hichan chu hintin, tuni kaphat manna ming hina a, seikhel seival um khah le Pathen in eingaidam uvintin, iseidoh ho, athu inampiu damna ding Pathen phatthei bohpeh uvintin, tuni hin Pathen henga kipa thu nasei kit utin, Pakai, ipi thu ging hen lang, ipi soh jongle, tunia nakitepna thon louva, nachate lunggim lungdong louva, gal le tol um hen lang, ipi thu, ahiloule idem iseiseu ajat ipi ging jongle, nachate hon phat pha kanei uva, damna neipeh uva, lungna chimchim a nangma kavahchoi thei uva, nangma kitepna thon louva kachung uva aum pai mu thei tan, tuni jong kachung uva kilangin, hijeh in namin theng kathangvah uve, tia Pathen thangvahna giltah nanei utin tunin, Pathen ithangvah uva kipa thu isei uva, ama ivahchoi diu hi ibol diu ahitan ahi. Ivangpha uve. Jeh inam uva dingin tao hitin, Pathen in ijakai akhel thei e ti ihe uve. Hia chu mihem lungthim khel thei Pathen bou ahi. Tunin eihon ijat in donbut ti sei jongleu hen, kana ponte khoh cheh cheh ding ahi. Hijongle Pathen ijakai keiman kahe tin, aman ijakai in heitohpeh diu ahi ti kinem lal louvin, ana tao hitin, lhagao mangthai dingin tao hitin. Lhagao mang imat nau le, hilai muna, niseh a taona ngaicha hung kaboipi nan taona kangaicha mama jing uvin, akah ni le mihing hinan keiho jong kachol jiuvin. Hichun nataopi nau kangaicha jing uvin. Hiche ding a nasatah in tunin tao hitin, lhagao gal isat nauva, nam lamkai ho dingin jong tao hitin. Pu PS ahin, atohkhompi ho, Pu German ho ahin, amaho jong hi lungkhamna seidoh theilou tampi anei diu tahsan aumin. Pathen in adinpiu hi amahon jong kihet uva, hatah a nam a dinga hi kitah tah a, Pathen hatna songa pan alah jing thei uva, nikhat tengle ihung lolhin diu hi kinem tah a inga diu hi taona a ana kom u hitin. Mopohna nei ho adin, Doctor Hegin ahin, chalanga houlhacha ho, thusei a pang ho jong hi taona itaopi jing diu ngaichatna ahin. Ama ama tohmuna hi Pathen in amanchah jing diu hi, eiho ibol thei sun u taona pang jing u hite ti jong hi ana kop cheh u hitin, hoilang lang hile muntina nam mite ho ana kop u hitin. Pathen aseipa hi in hetdoh uva, hichea hi Pathen ahung lunglhei tengle bou, inam u imakho hung kikhel a hung chal ding ahibouve. Hiche bouseh hi lampi inei u ahibouve. Adang hi mihing thahatna eihon ikiboldoh diu khatcha aumpoi ti pa hi ahin, kipa thanom tah a mabana pang jing dingin Pakai minin kahin temin, le tunia kihetsahna thuphon aum toh lhonin, ahung lhung ding maban ho kigotna nanei utin, taona lhut jing u hitin, hetsah thei chan ana hetsah u hite ti jong chu achaina kahin sei hintin, kakipah e.